Doğa Koruma Merkezi tarafından yürütülen Doğa ve Şehirler Projesi kapsamındaki bu etkinliğe yeşil altyapı ve doğa tabanlı çözümleri içeren bir sunum yapmak üzere davet edildim. Bugünkü toplantıda yeşil altyapı konusunda ve yeşil altyapı ile doğa tabanlı çözümleri buluşturan uygulamalar konusunda bir platform oluşturmasını hedeflenmek üzere farklı sivil toplum kuruluşları ve yerel yönetimlerden temsilciler davet edilmişti. Katılımcılar bu konu temelinde hem örnekleri görme şansına sahip oldular hem de bir araya gelip bilgi paylaşımında bulundular.